Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Kairo aing'ua saai. Entumo duo ing'ua. Entumo nyoo nakiro eme iyie ng'ole ake etaa iyie kinchita iyie nakiro eme iyie ng'ole ake nayawua ena ng'ole saa Amaa kewarie. naa entumo emurua, amaa Ah, naa ah, entumo emurua kai naajing. etaa egira ake kuna tumoritin naa iku ng'ole ake kewarie tenewueji naji Nejia kipuo naa enkepakai natii najing kigirayu kigirayu mayieu nalo enkito dukuya apailong ake aipoto najoki ina kitok kaing'ua nijo nijo ji aing'ua lang'itie alo aomonu shumbi ama mintumia noo nkishu Shumbi kanyoo naa. mintumia noo nkishu nayawua Nkera kunyi naisho ore shumbi oonkishu. naji kilikuwa ajo nairo aing'ua eton ashikaki etii lewa Kanyoo naisho lamurare nkera kanyoo tenewueji. nataasa maitoki ayau shumbi oonkera. Ah, Kai nanu aiko. Yiolo ajo lele nanu kaata olashe kadanyita ake olashe Iyau laito. ata osabuni Ore ena. inkera ainei ore inkera ainei ijo nchukini Itu iyau inkiitin. osabuni laisujie nkiitin inonok. Naa iyiolo ajo etaa ekinchida nanu ena kitok. Enaishu enkang inyi, enaishu enkang inyi. Kaata sinanu intoiwuo. Naa iyiolo ajo ekinchida. Etaa ekinchida, ekinchida kenya ena kitok. Kajo ena kitok. Ekincho, ekincho ena kitok. Ekinchida. Iyiolo